ringrazio, diciamo che il modulo linguistico, così potremmo dire, più lo sollecito e con elementi, diciamo, e, e più ottengo una persona pensante, perché l'obiettivo della scuola è produrre persone, è costruire condizioni perché eh, si, si costruiscano appunto um, le persone nelle, in tutte le loro dimensioni. Allora lì il comprensivo è secondo me il segreto, perché se si continua a lavorare solo alla scuola dell'infanzia si dirà che è una cosa di più, non è una cosa di più, invece è una cosa diversa, un po' di più. Prego. No, non so se tocca a me. Eh, un attimo solo. Eh, su Presenza Prolocco ha fatto domanda precisa e importante. Eh, e da oramai, ita iant a depi fai is politicus, poita ca cun is politicus chi decidint is cosas, decidint is leis e decidint chi ponint dinai po fai rispetai is leis e is sceberus, duncas funt cussus chi depint decidi. Ita iant a depi fai is politicus po torrai a recuperai una situatzioni bastantementi compromìtia asuba de sa lingua nosta? Mo quando provai a rispondere a lavoro, penso che anche io su proprio a nai una cosa sulla questa questione. Eh, secondo... Due secondi, funziona, ma sentite solo. Sta funzionando, questa su tempus su viesti. Eh, is politicos, su puru de is politicos non si portano nudda custa cosa. Tanto chi non ddu at de basciu una spinta chi narat boleus, intanto nc'est una lei noa, sa bintises non servit a nudda po sa scola. Est un'ammesturu de totu e de nudda. Nc'est una lei chi narat ca su sardu depit intrai in sa scola in unu certu modu e sa Regione, sigomente non nc'at maistus chi ddu 'olint fai de sei, probabilmente nc'at maistus chi dd'iant a podi fai pagaus. Nc'at unu cuncursu po maistu de lingua sarda, preparaisì eccetera eccetera e nc'at millecincucentus euro de stipendiu. Ecco, custu est su chi iat a depi fai sa Regione, però po fai custu nci 'olit ormai de asuta chi si depit cumbatti. Poi un'atra cosa chi invece eo bolia chi bolia acapiai allestru allestru allestru, is is duas entidadis chi nd'ant 'ogau su sardu de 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 is biddas nostras funt sa scola e sa crèsia, si ndi seus scarèscius de sa crèsia. In sa crèsia puru nc'at unu dibattitu mannu a propositu de lingua sarda in crèsia, in sa missa, no ddu sciu chi calancunu apat atendiu calancuna cosa, sigomente eo fatzu parti de unu grupu de tradutzione de Vangelios e de aterus atos e sigu custa cosa puru. In sa crèsia puru nc'est custa cosa, però ingui puru depit nasci de basciu, poita is munsennores non ndi ddis importat nudda chi sa missa siat in sardu, nant, sì, siamo d'accordo, però non siamo ancora pronti, bisogna preparare le traduzioni, bisogna, in su fratempus sa genti chi chistionat in sardu s'est morta e non dd'ant cura. Est una scusa custa de, poita tradutzionis nci nd'at, però o nc'at genti chi ddas preparat e chi ddas bolit preparai, funt issus chi non si movint e non si 'olint movi. Chi nc'iat genti chi narat, boleus una missa in sardu ogna dominigu, tandu fiat giai diversu. Po po nai, serru cun custa cosa, in Casteddu candu passau po sa primu 'orta sa cresia de Santa Eulalia ant fatu sa novena de Paschixedda totu in sardu e deu apu partecipai a is tradutzionis eccetera. Ocannu deu l'apu provau in bidda. Sa prima dì ddu iat dexi personas chi iant cuscicau po cantai cun issu. Sa segunda dì nd'iat cuindixi. S'urtima dì de sa novena sa cresia fiat prena. Quindi 'olit nai ca sa cosa funtzionat. Cioè, a ita srebit chi sa genti andit e ascurtit, tanti partecipant puru e cantant e ligint e faint, però srebit, cumenti at nau sa dottoressa Marras, a nai, sa lingua sarda contat, contat cantu 'e cussa italiana, balit cantu 'e cussa italiana, antzis, t'apu a nai ca eus fatu fintzas un'atera cosa, imoi po Cida Santa feus su Passiu eccetera, sa genti narat, non mi fiat mai capitau de ascurtai su Passiu in sardu, E in italianu non mi narat nudda, in sardu mi nd'at fatu apilutzai sa peddi. Tandu bolit nai ca fintzas a chini ancora no intrau, però ddu portat a intru, est diversa intendi ca Gesù Cristu est mortu in sardu e ca Gesù Cristu est mortu in italianu, in italianu mi lassat in pitzu a sa peddi e non mi ndi portat nudda, in sardu ddu intendu in un'ateru modu. Po nai ca nc'at a tocat a iat a bisongiai a movi de medas partis po nci arrennesci. Posso nai, è la stessa cosa di quando sono andata lì a parlare ha proprio il batticuore. No, a me fiat sartendumì su coru, è diversa la cosa. Rende di più. Certo. Qualcosa ce lo voglio dare in lavoro perché c'è su sindaco, sempre su questa cosa. Devo creare che io vedo di entrare nella questa lingua nostra, ci sia da scelta una maniera. E questa di fare quella lingua con utilità economica, e non è un'utilità utilità economica, ma no, poi te che questo fare il best italiano, poi te che non so fare il best italiano o inglese. Poi pensavo, speravo, su che questo si aggiunge di avere un successo in questa vita, ora nasce questa vita, la carta io lavoro. E in sardo, potevo solo rimanere questo sardo con lo sreba, qua carta io trabalho. Poi quando non abbiamo messo un corso, su come un comune già in fatto, tocco un uso un plus, poi conosce la lingua sarda. Il ciò deve fare. Non costa nulla, nulla. Questa cosa che è fatta in mezzo al mondo si dà parte come 100.000 progetti sulla lingua sarda, a gratis, non costa io solo. Capo una cosa succede nella presenza del suo commissario che deve esaminare, e solo se esaminare, non so, si fa su un corso. Comunque c'è studente da c'era posto da studente dei gusti e molto non c'è studente da sarda lavoro, perché questa è una cosa pratica che non costa nulla e io devo essere che ben pubblicizzata la tua cosa deve essere fatta. E in questo mondo, babbo se mamma, sta scendo che che usato sarebbe di poca trabalho, se gli lavorare, che non c'è più questa competenza tra babbo e mamma, se ti mandare sa nonna, sa nonna tra l'altro, uscite non si lascia fuori dai sarda perché non si solve, proprio non c'è da lasciare. Ma devo lasciare la mamma mi ha dato un figlio mio, perché non sono messo per pensare, da mamma mi ha dato sarda. Dunque, può bene, studente con chi che cifre, che pretende, scusate, della cosa importante, che pretende come finanza, lei in sé, sono cose di salta di noi sul principio. Se la lingua sarda deve proprio dignità perché questa è italiana. Chi di adesso ci crede, io deve manera si dice, poi fatto però, non vuoi fare. Paolo, da parte nostra c'è massima disponibilità, adesso parlo in italiano, oh, non sa, se lo cosa. C'è massima disponibilità, il fatto che noi ci siamo, abbiamo istituito questi corsi di lingua sarda, però sul fatto che ci sia il lavoro della lingua sarda mi trovo leggermente in disaccordo, perché è un indotto il fatto che io non conosco la lingua sarda, e l'indotto qual è? Il fatto che la professoressa Marras, che dalla conoscenza della lingua sarda avviene la promozione dei nostri prodotti, quelle che sono le nostre identità. Ecco, allora ne deriva l'economia. A questo punto qui sono d'accordo. E poi, per quanto riguarda i politici, chi è preposto a legiferare, appunto, dovrebbe imporre che ci sia il professore di lingua sarda, che poi si identifichi come lingua, si identifichi come dialetto, non è sminuire chiamarlo dialetto. Attenzione. Non è un dialetto, no. No, no, io, ci sono diversi dialetti, diversi. No, perché nel comune abbiamo. Come? Sono varianti della stessa lingua. Chiamiamoli varianti. Chiamiamoli varianti, però noi in Sardegna diciamo dialetto. E allora dico questo: se si impone il professore di lingua sarda, come c'è il professore di inglese, come c'è il professore di francese, così va bene. I nostri ragazzi